Rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai ia gitalgipa video-ona. Da·alni video-de ian mol·molani ba request ka·ani video ong·skagen, na·simang nikangna gita aro ma·sina gita man·gen. Ian da·o na·simangni nikenggipa ian mama Salen Sangma ia sastroni gita ba Isolni nambegipa kattarangko skiengon, iani gisepon bang·a manderangan dingtang dingtang namgija dake saie, api japi dake chonnike comment ka·engaha. Uni gimin na·simangko mol·molatenga. Aiao dake comment ka·jaode namgenkon. Mainanoba biaba sastroni kattako skinan somain man·piljaengjok na·simangna reply ka·tingtinge ba na·simangna aganchaktingtingen. Sastroni kattarangkode skinan gualpila gita ba somai man·gija gita dakpilengaha uni gimin. Na·simang namenba knatime ra·rimaibojok bini skianiko aro mama Salen Sangma nang·koba mol·molaska, na·aba sakgipinni name comment ka·oba, namgija comment ka·oba na·aba nisrangnabejok. Jeko na·a Isolni kattako skia, dingrot skiabejok. Indidakon nambatpilnajok. Sakgipinni comment-rangko niode sku sa·dika aro reply ka·ruruna sika. Nang·koan ong·ja, chingkoba gimikkon namgija comment ka·gipade dongtelaia. Uni gimin na·a maitakode manderangko gisikpilata man·gen, ukosa chanchienba na·aba Isolni nambegipa kattarangko skiatode namgenkon ine mama nang·koba mol·molaska. Mainanoba je manderangan namgijake comment ka·engachim, chondikengachim, ian dakgiparangni ka·tongo Saitan dongani giminsa indake ong·enga ine nikna gita man·a. Uni gimin jeni ka·tongon Saitan donga, iako maidakode rike galna man·gen, iani giminsa chanchienba Isolni kattarangko skiprakna man·ode namgen ine mama nang·koba mol·molaska. Jedake nang·ko chonnike comment ka·a, na·a comment-ko nina nangsrangjajok uni gimin sastroni kattakosa skiaibo ine angaba mama nang·ko agana sikbea. Mainanoba chinggitake gilja i·gijagiparang noko dongari nang·ni nambegipa Isolni kattako skianirangko chinga niksoenba knana suk ong·a, mainanoba ma·gak ba·gak atimatacha den·eta dake srang srang dake knaa uni gimin. Chinga gilja i·jaoba noko dongari asongari nang·ni skianirangko nienba dongenga uni gimin sastroni kattarangko mikkangchi nambate skiangchina aro nang·na bang·a Isolni patiani ong·angskachina. Nang·koba request ka·na sika. Hai da·o on·tisa mama Salengni agananirangko knae ra·angskana. Ikoara toromko chonnika, Katolik toromko chonnika, Rubel manigipako chonnika inpaengjok. Uni gimin ka·sa ripengrang, na·simangba ra·e poraibo, anga na·simang angko chonnika, chonnika ine inenga. Na·simangni brikon anga da·omeba anga chone poraiatgen. Ia, na·simang Katolik merolko, mitini salko olakkiani chingkode chonnikenga ingipako. O, iade Amerikaoni, Amerikao skutong Katolikni Reverend inma, Bishop inma, ia siade. Da·omeba ian donga ronga anga na·simangna poraiatna mesokna man·aigen. Uni gimin, mai dake na·simang angko chonnika, chonnika ine aganongaia. Ka·san. Ari chonnikade dongjade, agana bai bai nikimasa angade aganataiade. Na·simang buanode, na·simangni brikon anga aro na·simangni order-ko anga, anga poraiataigen. Bible-koba poraiatgen, bisongchako ra·gipakon, aro Katolik mero ingipakoba poraiatgen. Na·song aganokona Katolik toromko bia chonnika, mitiko olakkigipana inena. Iko anga poraiatgen Katolik merolko.